Saya kya sura ke sida laiba. Sahi tara pan adumaina leire. Kuirine ko dude. Kuire. Yamba ikoina sida sanga krisisu pingnabagi pamba yama thiba changpune. Yam Iche, chatlase. 싫어. 무시 보이 거기 본 싫어. 아이죠 강디에. 아이죠 강디도 색깔이로. Ain gi wang da narung da changsal eba mi to myam singa sina ai khoi yelo mi masing dagi masing hengale mi si phaw da mi top tan thokhi si haibda yaning driba mla mi se singa se machine ai na khwai gi pen dris sir mi top tan thokhi haibda yaning driga di ai khoi masel gi marak ta Ai khoina sauningi bani haidana. Kaidong da su misam miyam da khut tharoi da bani. Miyam na ai khoida thamliba thajaba punamakse. Kaidong da mahan ba yadi ko. Lanchi tawgadaba oradiko nakoydane pawsi pirakeko. Pare tamo ay paw pirakeko. Tame. Dada, phise. Ai makni khalaga thambiu ko dada. ichal ki khudola se. Napong na cheksina thamgani. Lo, piramnina lorage ko. Thamoi seng na tinase. Ina malin chu se. Thamoi yam seng pane. Mana seng bakum. Aisu thamoi seng pane. Bubo na ba phata ba yada bane ba. Isu toibi.